ko lang yung Clippers to. Sisibakin pa ng Pacers na tanking, animal. Ang ganda pa naman nakuha ko match winner, guys. Lopez, 4-3. Tangina mo. Wala ka talagang galaw. Pare-parehas galaw mo. Puro sa tres. Animal ka. Clippers, ano na? Siakam, ganado tong animal na to. Tama ka na, Siakam! Ulo, apat na. Last 3 minutes, Kawhi. I show speed. Pasikat ka. Speed. Nice one. Tangina. Diyos ko. Hala. Leg yata. Tama ako dito sa Clippers, ah. Siakam, ganado. Nice one. Kawhi. Kawhi. So speed. 4-3. Isa na lang. Tama na, huwag nyo na pagbigyan yung ano na yan, Pacers na yan. Ginaganahan lang tuloy eh. Sa one stop. Ano, kumpleto na sila oh. Si Hali na lang talaga wala eh. Si Obi nandyan na rin oh. Si Nembard nandyan na rin. Nismith nandyan na rin. Nako. Nako. Nako, yan pa na libre. Oh no! Leeg talaga yata. Tama ako dito. Huwag nyo kayong mang lason pare. Ay, Joe Speed. Tabingi. Tabingi. Nako. Patay. One stop naman. Patay. Rebound. Bigay nyo na siguro kay Kawhi. Tama na siguro kayo, pare. Bigay nyo na kay Klo. Kawhi, ikaw na. Ikaw na sumalba sa match winner. Foul. Nice one. Free throw yan, 3 ha. Joke lang. Free throw, 2. Kawhi ha. Pasok mo yan. Unang buslo ni Kawhi. Nice one. In Kawhi with trust, pare. In Kawhi with trust. Ano ko ba pangalawa? Uy, ano ba yun? Gago, ayaw nyo manalo? Nasa play-in kayo ha, ayaw nyo manalo, pare. Nako, miscommunication pa. Tangina naman yan. Ubus din talaga parlay kapag tinalo Clippers dito. Miscommunication. Pareha sila ng sinundan. Basket tayo, basket. Sige. I show speed, libre yan ha. Nice one, pare. 3 lang, pare. 3 lang. Pacers, ayaw nyo ng number 1 pick. Tama na yan. Kunin nyo na yung number 1 pick, oh. Patalo na kayo, mga animal. Nako, mismatch pa. Nako, sinayawan. Nako, patay. Rebound. Look, walang box out. Bigyan nyo na kay Kawhi. Magsialis na kayo. Kawhi. Crossover. Nice one. Nice one. Tulang yun, oh. Tangin, hindi sila makastop sa Pacers. Seryoso ba yan? Nako, ayan na naman. Mismatch na naman. Nice one. Nice. Hindi na Patay! Rebound. Foul. Nice. Free throw, 2. Uy, bababa pa sa kanila yung bola. Bababa pa yung bola, gar. Ito na yung pathway sa panalo. 31 seconds, free throw 2. 1 stop sa Pacers, bababa sa kanila yung bola. Kailangan makashoot. Ayun na yung blueprint. Ayun na. Pero, speed, pasok mo muna yung 2. Okay, 1 more. Pasok mo pangalawa para 30 points ka na, oh. Nice one. Tangina, sayang yung free throw ni Kawhi kanina na sinablay. All na sana, hayop. Yung pa yata yung lalason, yung free throw ni Kawhi. Oh. Pag isa lang lamang, king ina mo, Kawhi, papakulang kita. One stop. G, kaya niya yan. One stop. Please, one stop. Nice one. Nice D. Sablay. Rebound. Timeout. Wala tayong timeout. Push mo na, Kawhi. Kawhi, bilisan mo. Wala. Ang inang tagal ni Kawhi, gago. Kala niya ang dami pang oras. 3 seconds, pare. Oh my God. Yung match winner, itagos nyo, please. Tylo, drawingan mo ng napakalupit na play. Please, sino kaya titira dito? 3 seconds. Kawhi? Pull up! Buti na lang may daklo, pare. Buti na lang may daklo. Mabisa ka talagang Android ka, animal. 0.4. Wala na yan. Catch and shoot na lang yan sila, ha. Wala na yan, ha. Ayo, pa. 1, 2 dribble. Sabay pull up. Sabay pa yung 2. Bagag. 1 stop. 0.4. 1 stop. Please. Huwag na kayong chamba, pare. Huwag na kayong chumamba. Catch and shoot. Oop, naliup. Uy, pumasok, gago yung pasa. Si Ali, oh. Ali, bihis ka na. Ngayon mo, miss na kita, hayop ka. 0.4. Ang ina, inbound nyo na, para tapos na yan. Oh, foul. Oh. Pinapatagal pa eh, wala na. Ha? May foul pa? Pasok mo na lang, sabay-sabay mo pangalawa. Okay na yan. Pasok mo. Tangina mo, bobo mo naman, par. Oh, wag mo na i-shoot yan. Kasi baka tumime out pa yan eh. Sablay mo na lang yung pangalawa. Sablay.
Ina, naka-timeout pa? 0.3? Ganun din pala, sana sinut niya na lang. Tanginan yan. Animal. 0.1, oh. 0.1. Wala na yan, ha? 0.1 na lang yan. 0.1 na lang yan, ha? Alley-oop. Oh, shit! Hala! Kanina yung foul? Ay, gago. Disgrasya pa. Gago, nangyari kay Ay, putang inang Lopez, no? Sobrang tamad kasi, tangina nakatayo lang siya dun, no? Tangina si tayo no, nagulat, oh. Tangina kasi Lopez, nakatayo lang ang puta. Walang bantay, gagi. Oy, puta, disgrasya. Sablay mo na lang isa, overtime. Nice one! Sablay mo pa pangalawa! Kalbo! Kalbo, isablay mo, kalbo! Isablay mo, kalbo! Ina mo, Lopez, mamaya ka na, sige. Mamaya na kita pagmumurahin, kingina mo. Kalbo, sablay mo. Sablay mo, kalbo! Bag! Okay lang yun ako! Nidisgrasya pa! Walang niya! Ay! Tanginang laro yun, oh. Buti mga tumanga sa free throw. Buti na lang. Muntik pa disgrasya. Galit na galit si Lopez, oh. Galit na galit. Tama na, panalo na kayo. Ina ka. J-Up! Thank you, J-Up! Sinablay mo dalawa.